Diyos maray na hapon sa indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, ang pagpicture o pagtext urog na sa laogan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po kita para sa Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan kan kinaban. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahirakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabutan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamibidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na mako ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuunang gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan ang ikatresing Domingo kan ordinaryong panahon. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, kahagadan kan Mackenzie family, Mendoza family, pasasalamat for the 54th year gift of life, kahagadan ni Feli Balweta, pasasalamat man kang Caretas and Valle family, pasasalamat for passing the licensure exam in architects by Mabel M. Mirabel, pasasalamat for all the blessings received kan Perez and Lucido family, pasasalamat man kan Bino family, asin man for Mr. and Mrs. Felix Buen Jr., kahagadan ni Jonaline. Espesyal na kahagadan for NC Lex 2026, kahagadan ni Leia Foster. Espesyal na kahagadan kan Mendoza family, asin ni Christine Buen. Espesyal na kahagadan to pass the NASH exam, kahagadan ni Edwin D. Nacion Jr. Sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Antonio asin Juliana, kahagadan kan Liagas family, Teresita, kahagadan ni Cherry Belga. Sa kalag ni Eduardo, Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso and Teresa, Efren and Anita, also in purgatory, kahagadan kang Mendoza family. Sa kalag ni Eduardo Jr., Eduardo Sr. asin Helen, kan Leron and Ragos family. Sa kalag ni Johan Ron, kahagadan ni Johan Valladolid. Para sa death anniversary ni Vicente, kahagadan ni Angelita Gapayaw, asin man sa kalag ni Apolinario, kahagadan ni Jonaline.
Matindog na po kita sa pagpuon. Monan kagurangan, nagawid sa kaugban, patanunan gitara, Hayupon yato ang trompeta, asin magtugtog sa arpa. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sagaran ka nama kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. An sa tuyang misa ngunyan, misa antisipada para po sa agang Domingo, na kung sa inyao na kita sa ika-13, Domingo sa ordinaryong panahon. Ang pagsunod sa tuyang kagurangnan, nangangaipo na kita tataong magsayuma sa satuyang sadiri, sa satuyang mga ambisyon, sa satuyang pride, asin pagiging makasadiri. Mas labi pa, dapat ang satuyang pagkamuot sa satuyang magurang, sa satuyang mga barkada asin pamilya, ang satuyang pagkamuot sa mahal na Diyos. Iyan ang pag-agyat asin imbitasyon sa tuya kan sa tuyang madadangog na ebanghelyo. Hinahagad man sa tuya sa agang Domingo, kan CBCP na magpamipi para sa tuyang nasyon. Kaya we are invited to wear white tomorrow. Tanda kan sa tuyang pakisumaro sa bilog na kinaban, sa bilog na Pilipinas, sa pagpamibi para sa satuyang nasyon, na malabanan tapo ang korupsyon, asinining inaapod na misinformation, at the same time that we seek hanapon ang katotohan. Kunyan, minbidon tapo ang satuyang mga pagkukulang, ihagad tayo ninintawad sa mahal na Diyos. Taganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhon kita sa buhay, na daing ka sa koran. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, awiton taan, kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kalitasan, asi sa daga katoninongan, sa mga tawong marahayan buong. Diyos
para kan mga kasalan kan ginaban. Kakuan sa mo pagimawera, ika na nagtutukaw sa ka nama, kaheraki kami. Ikasalan, banal, ikasalan, kakurangan, ikasalan, uro, kahalangkan. Yesu Kristo na iba, ng Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, Diyos, namimibig kami, nahuli kan grasya nin pag-ampon, binuot mo kami na magin mga aki nin liwanag, warasan, nadai kami matahuban kan diklom nin kaputikan, alagan padagos kaming mahiling, na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Uli kay Hesu Kristo, kagurang niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Ang marahay na pagkontinuar kan babaeng Sunamita, nagpapahiling nin pagtubod na nagmimidbid kan presensya nin Diyos sa iyang mensahero. Ang sa iyang pagkabukas palad, nagiging agihan, nindai linalaoman na bendisyon asin bagong buhay. Ang Diyos minasimbag sa pagiging bukas, asin pagtiwala na may biyaya na lampas sa linalaoman nin tao. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang libro nin mga Hade. Sarong aldaw nagduman si Eliseo sa Shunem, sa inagierok ang sarong mayaman na babae. Inalok niya si Eliseo na magkakan. Asin magpuon kay ito, duman na siya nagkakan sa harong kan babae kung nagduduman siya sa Shunem. Nagsabi ang babae sa iyang agong, nahihiling ko na sarong banal na lalaki ng Diyos ang danay na naghahapit digdi. Magibo kita sa atop, nin sarong salit na kwarto, asin bugtakan ta nin higdaan, lamesa tukawan sa kailawan. Pagdalaw niya sa to, diyan siya magpapahingalo. Sarong aldaw, nagbalik sa Shunem si Eliseo, asin nagduman sa iyang kwarto tanghaning magpahingalo. Hinapot ni Eliseo si Gehazi, kunsiring ano ang ikakatabang ko sa iya. Nagsimbag si Gehazi, mayo siya nin aking lalaki, asin gurang na an sa iyang agong. Padigdihas siya, an pagbuot ni Eliseo. Nagduman ang babae sa kanagtindog sa may pintuan. Nagsabi sa iya si Eliseo, sa siring kaining panahon, sa sunod na taon, mangangaki ka nin sarong lalaki. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Aawiton ko sagkod paman ang sa imong pagkaherak kagurangnan. Aawiton ko sagod paman ang sa imong pagkaherak kagurangnan. An karahayan buot kan kagurangnan, aawiton ko sagkod paman. Sa sunod-sunod na kapag-arakian, ipapamareta kan sa kunguso an sa imong katotoohan. Ta nagsasabi ako, para sagkod paman, itutugdog ko an karahayan buot. Sa kalangitan, papapusugon an sa imong katotoohan. Aawiton ko sagod paman ang sa imong pagkaherak kagurangnan. Paladan ang banwaan na tatao magpataratara na naglalakaw kagurangnan. Sa liwanag kan sa imong lalawgod. Sa imong aran, magayagayas hinda bilog na aldaw. Asin sa imong kasuripotan, magpapalangkaw. Aawiton ko sagod paman ang sa imong pagkaherak kagurangnan. Taikaan pampagayon kan sa indang kusog. Sa imong pagmarhay, itutuon ang samong sungay. Ta sa kagurangnan ang samong kalasag, sa banal nin Israel ang samong hade. Aawiton ko sagod paman ang sa imong pagkaherak kagurangnan. Pinapagirumdom ni San Pablo ang mga paratubod na anbunyag sa tunay na partisipasyon
sa pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo. An buhay Kristiyano, iyo an padagos na pagkagadan sa kasaalan, asin pagbangon sa bagong paagi nin pamumuhay. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, dainindo aram nakitang mga binunyagan kay Kristo Jesus, binunyagan man sa iyang kagadanan. Kaya inilubong kita kaiba ni Kristo sa paagi kan bunyag, sa kagadanan tanganing arog sa iya, na binuhay liwat kan kamurawayan kan Ama. Kita man pwedeng magkaigwanin bagong buhay. Kung kita nagadan kaiba ni Kristo, nananarig kita na mabubuhay man kita kaiba niya. Huli taaram ta na si Kristo, binuhay liwat, asin dainan ang gad magagadan. Mayo ng kapangyarihan sa iya an kagadanan. Kan magadan si Kristo, makasaro sa na siyang nagadan para sa kasaalan. Alagad ang buhay niya ngunyan, buhay para sa Diyos. Kaya ibilang manindong kamugadan sa kasaalan alagad buhay sa Diyos. Huli kay Kristo Jesus. Tataramon kan kaburangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An namumuot sa iyang ama o ina, urong, pasako, bakong maninigo na maging disipulo ko. An namumuot sa iyang aking lalaki o babae, urong pasako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Andai magpasan kan sa iyang krus asin magsunod sako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Ang nagpapahalaga sa iyang buhay, mawawaraan kaiyan. Ang nawawaranin buhay, huli sako, magkakamit kaiyan. An minaako sa Indo, minaako man sako. An minaako sako, minaako sa nagsugo sako. An minaako sa propeta ng Diyos, huli ta siya propeta ng Diyos, babalusan siring sa propeta. An minaako nin tawong matanos, huli ta siya matanos, babalsan siring sa tawong matanos. An sisay man na nagpapainom nin maski sarong basong tubig sa saro kan pinakasalit na disipulo ko, ulita siya sa kong disipulo, totoong maako nin balos. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Maski medyo mainit, pakita without ti magayuno na smile at sa imong kataid. Yan. While greeting them, good afternoon. May magayunon po akong hapot bago ako magpadago. Sisay po digdi sa Indo, ang dahil ta na maaram o nagpaaram, nagsabing goodbye, napahibi, napaluha. Mayo, ako sana. Ibaga po pag ika na maaram, lalo na kung maduman ka sa harayong lugar, asin haloy ka day mabalik, medyo may luha. Asin kung igwang nagpaaram na harani sa satuyang puso, lalo na kung may nagagadan, nakapamilya, syempre, napapaluha kita. Gabus man po kita. We all have
We cry when a child leaves home. O, maireskwelahan na naman. O, siyempre, masisiblag sa tuya, so sa tuyang mga akit. Mamundo. Lalo kung first time na masisiblag sa inyong pamilya. When a loved one goes abroad, mahali si Papa na matrabaho sa abroad, haloy, 2 years, 5 years, mamundo. Kasi siyempre, kasubago nag-attender pa sana ako nin funeral mass. Mahiling mo ang kamunduan kan pamilya pag ang sarong harani sa imong puso na mamaaram digdi sa kinaban. Ngata, tamamundo, kasi sabi kayang, goodbyes are painful because they ask us to let go. Makulog pag namamaaram, pag nagsasabing goodbye, kasi dakol kitang dapat na i-let go. May nadadangog nga niya ako sa video 5. Yan. Itong, ang title gari kay I'm not sure. Tanadadangog ko lang sa lyrics. So, we have the right love at the wrong time. May lyrics siyang magayon. Sabi niya, letting go is just another way to say I'll always love you so. O, diba? Mahalatang bako ako para video 5. Pag nag-uuli lang po ako, tamay kataid kami sa harong na resto bar hanggang alas 2. Yan. Bako, Vice, igwa dapat na resolution na dapat hanggang alas 10 na. Pero duman sa muya, hanggang alas 2 po ang video 5. Kaya tanganing day ako madisturbo, tigsasabayan ko na lugod sinda. Yan, habang nagkahigda. But that's true because pag namamaaram, there is that letting go of something sa satuya po sa diri. Kaya magayunon ining leksyon na iwinawalat kan sa tuyang ebanghelyo. Basahon ta daw po. Sometimes, our greatest blessings or the best things in life begin with a goodbye. And may relasyon na yan sa sinabi kan sa tuyang kagurang nandigdi sa tuyang ebanghelyo. Sabi ni Kristo, whoever loves father or mother more than me is not worthy of me. I think He is not asking us to love our family less. Na pabayaan ta na sa pamilya ta, dahi ta sindamamutan. Kundi ang imbitasyon kan sa tuyang kagurangan is to love God first. Because when God is first sa buhay ta, everyone else finds their proper place in our hearts. Naramdaman nindo kay itong panahon itong kanta sa misa na Han kahadeanin Diyos, inutunta, siring manan katanosan. O, ini yan magayon na part. Asin ang gabos, idudugang nasana. O, tama na po. Diba? Pag ininota ang Diyos, everyone else, every relationship will come in proper place in our hearts. Aram po nindo, naglaog ako sa seminaryo at the age of 12. Duman sa minor seminary sa Tabaco, sa St. Gregory, the Great Seminary. Akiun pa po ako, nagpaaram na ako sa mga magurang ko, sa mga tugang ko, sa comfort kan sa muyang harong, paski pobre kami. Aram nindo, so first day ko sa seminaryo, pagralaugan, sa totoo lang, nagparahibi po ako because of homesickness. Naramdaman ko sa dormitory, sa dorm, nangurumong po ako. Sige ko suhibi kang bangging ito. First night sa seminaryo. Only to realize na sukataid ko mampalan sa kama. Sige man ang hibi. But sabi ko ngunyan, kan tighurup-hurupan ko po, kan pigbabalikan ko itong sa kuya pong experience, I realized that if I had refused that painful goodbye, I would never have experienced the joy of serving God as a priest. Kung siguro, day ko ito tinios, day ko ta nindo ako ngunya nahiling digdi sa atubang nindo.
So that brings me to the first point for reflection na gusto ko pong mapaghurup-hurupan ta. Na ang kada pangapudan palan, it begins with a goodbye. Ang pagsunod sa satuyang kagurangan always requires letting go. It may be letting go of our pride, of our selfishness, comfort, relationships, bad habits, or personal ambitions. Kaya ito, syempre, high school, igwa ka naman yung kuro crush. Yeah. But you have to let go of all those feelings. Yeah. May nahiling ka naman na gusto mo man kuta na makaibahan na habang buhay. Sana day na ako makahilingon yan. But that's true. You have to let go of things. May magayunon nga ning kasabihan, ay may magayunon na hapot na siguro magayon man ihapot sa satuyang sa diri, mantang kita nagmamaawot na magsunod sa satuyang kaguranglan, what have I sacrificed for God? Ano na ang sinakripisyo mo sa mahal na Diyos? What have I given up for the Lord? Ano na ang tig-let go mo para sa iya? And may sarong saying na nabasa ko lang po. Sabi duman, make God be in every goodbye. He has to be. Otherwise, it is not a goodbye. It becomes a bad bye. Because every goodbye for God is the beginning of something greater. Every goodbye offered to God becomes the beginning of a greater yes. Pag may goodbye, may hello. May bagong ino-offer sa tuya ang sa tuyang kagurangan. Second point for reflection, halipot sa na po ini, in connection naman sa white ribbon movement na iyong tinatao sa tuya kang CBCPing invitasyon sa aga, magsurulog da po kitang white. Yan. Maski maitom ka, mag-white ka. Yan. Basta ekspresyon kan pagpamibi yato para sa satuya po nasyon. Na sa satuyang nasyon, we resist misinformation, we seek the truth, and we fight corruption. Saro kan nahiling kong magayunon ngunya na marealisar niya to, na sa tuya pong nasyon, nangangaipo nin mga tao, natatao pong magsakripisyo. As inining tataramon kan Ebanghelyo, I think is also a challenge sa satuya pong mga leaders, asin sa lambang saro satuya, na marumduman kan satuyang mga leaders that public office should always mean public service, not or never self-service. Day man kay puhan kan satuyang nasyon kay mga matatalion na tao, eloquent people or leaders, but a few good men and women who are willing to sacrifice personal interest for the common good. Itong mga leader na bako sa na after kang maleta, kundi mga leader na handa na mag-say goodbye sa corruption, sa kapasluan, sa dishonesty, and selfish ambition. And the same challenge, I suppose, belongs to us. Lalo na sa mga magurang, sa mga teachers, workers, and kasabay na po kaming mga padi. And gabus po kitang Kristiyano. Tas sabi nga ni kayan, love always cost something. Pag namumuot ka, may kaipuhan kang gibuho na sakripisyo. Lalong-lalo na po sa lado kan inaapod niya tong paglingkod. Service always asked for sacrifice. So, kung isipon, si Kristo mismo ang nagsakripisyo kan gabos para sa sato. Sana daiman po kita matakot. Let us never be afraid to let go of whatever keeps us from following Him. Kapag satuya po yan ginibo, when God, sige daw po, is the reason
for our goodbye, He will always prepare a better hillo. Amen? Sagaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita. Maugma niya itong ipahayag an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, yung langit asin kanaga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtatukaw sa to kan Diyos amang makakamhan. Haliluman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nag-aaram kandanay na pagkamuot ken Diyos sa katabuhan, magdulo kita sa iya asin magdulot kan sa tong mga pag-aram. Sabihon ta po, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, utubuninda ang sa indang katungdan para sa kamarawayan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magrarom sa satong pagtubod, asin ang satong pagkamidbid, sa presensya kan Diyos sa mga dukha, mga biyadi, asin mga daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga hobines na nagtatalubo sa kinaban, na pano nin kariribokan, dai malagalag sa mga daing saysay na gibo, kundi mamidbidan ang tunay na kahulugan asin katuyuhan kan buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang asin nagkasakit, mag-ako gikan sa Diyos nin mamumuto na karahayan, nagrarangang presensya, asin nakakaomay na katuninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan mag-ugma sagud paman sa kapahingaloan, asin liwanag sa langit no nakahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom, isabay nga to an sa tuyang mga personal na kahagadan asin intensyones. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit noon na Ama, warasan sa mo ang grasya na masabutan mi an sa mong buhay, nagsasarig sa karahayan, kabuotan asin kakusugan in buot na magtabang sa saindang katikapuhan. Huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atag, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to asing kanbilog niyang O banal na Diyos, simbahan. na nagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami warasan huli kan mga banal na atang, magin maninigoan sa mong mga paglingkod, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin inimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami arual daw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan na espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kan gabos na anggeles, nag-uumaw kami sa imo nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Manan, mananan, kagurangan, Diyos Magawag mo, ang langit at sindaga, panukas sa imong kagurangan. sana sa kaitaasan. Alalagan igaligpit sa ngaran karangan, kalurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang ganan banal, buramo din gabos nakabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot. Kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya, ikamakito. Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Sirigman girumduma sa imong pagkaherak at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom,
kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidtupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya. Asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, sa bang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Yan sa tuya pong pamibion ang pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kakurangan. Agawa kami sa gabos na marawot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganig kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasadaan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imo ang karean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kakurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa indo an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, marasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa ito. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na hiras sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang uyaan kordero kan Dios uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. sa iyong simbahan. Tandakan, hawak mong mahal. Tinapay asin harap niya mong inaako. At sa iyong hawak asin dugo. Sa pagirong-ronggan, sa iyong kaligtasan, asin pagpapahayag at sa iyong kamurawayan. Panarap ng kaligtasan, ang sakramentong nagdadalay sa pagpatalingkas sa musang kasalan. Tandakan, bago mong tinapay asin harap niya mong inaako. At sa imong hawak asin dugo. Sa pagirong-ronggan, sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag at sa imong kamurawayan. Sa Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa ika-75 taon ninsa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ning pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinudan, asin gibuha kaming mga saksi kang kaugmahan kang ebanghelyo.
Inaantabayan mo kami, kaidto ngunyan asin sagod paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade, para sa banwaan mo. Huli kay Hesukristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. San Gregorio Magno. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami na ang banal na sakripisyo na sa mong dinulot asin pinakinabangan, buhayon kami, tanganing kaibamo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na nagdadanay sagkod paman. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa announcements. Enot po ang satuya po ngunya ng second collection para po ini sa Obolum Sancti Petri. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado o sin Domingo, nag-abot po sa 37,868 pesos and 60 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot sa 3,871 pesos and 50 centavos. And second collection, nag-abot man po sa 10,898 pesos and 50 centavos. Siring man sa Lunes, Hunyo 29, mabukas po ang selebrasyon kang ika-75 taon o Diamond Jubilee kan Diocese ni Legazpi na may temang biniyayaan, inaantabayan, sinusugo. Ang selebrasyon gigibon sa St. Gregory the Great Cathedral sa oras na alas 4:30 nin hapon, asin magkakaigwaman po nin banal na misa asin papal blessing. Huli kaini, dain ang unang alas 5:30 misa digdi sa parokya. Iniimbitaran po ang gabos na makisumaro asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Maawot mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. Mga anonymous donations, duwang 3,000 pesos, 1,500 pesos, duwang 500 pesos, MAC 1,000 pesos, MB Store 1,000 pesos, Roderick and Elnes de Lavin 1,000 pesos, Sweet Treats Fashion Bazaar 1,000 pesos, Asset Credit and Loan Incorporated 900 pesos. Diyos mabalos po. So as announced po sa Lunes, iyo po ang opening kang celebratory phase kan sa tuyang selebrasyon kan ika-75 taon bilang sarong diocese. 75 years na po kita. Kaya ma-celebrar kita kang Diamond Jubilee kang sa tuyang diocese. Sa Lunes po ini, 4:30 in the afternoon. Gabos kita imbitado po na makisumaro sa selebrasyon. Takita from that day onwards, maako kita nin plenary indulgence. So, ibig sabihin po kang plenary indulgence, pagpatawad kay itong mga kasalan na igwa kita, lalong-lalo na sa punishment kan mga kasalan na siguro kinumpisal ta na, asin baka pagsakitan tapas sa purgatorio. So, tatawan kita kaini, tinao ini kan Santo Papa, up until December kang taon na ini. So, may mga kondisyon po ini para maako tang indulgence, saro kayan, ang pagsimba duman sa pagdalaw sa katedral, pagkumpisal kan sa tuyang kasalan, pagkomunyon, asin siyempre pagpamibi sa intensyon kan sa tuyang Santo Papa, si Papa Leo ika-14. So, iyan tanganing maako niya to ang indulhensya. So, 20 days before the granting of the plenary indulgence, we can possibly go to confession, or after the lapse of 20 days, pagkatapos kan celebration ta sa Lunes, we can avail of the sacrament of confession para mag-ako po kita kan plenary indulgence. So, maghirilingan po kita. Kaya sabi ka subago, daingo ng misa digdi, tagabos kaming padi,
obligado po na magduman sa katedral. So, igwa kitang misang 6:45, 12:15. Pero so 5:30 Mass in the afternoon, duman po kita masimba sa katedral. Pupuna ng celebration kay ni sa paagi kan pagbagting kan gabos na mga kampana sa bilog na diocese, gabos na parokya, alas 6 nin aga. So, day ka mo makikig. For 5 minutes, babagtingan ang gabos na kampana. Yan, baka paghuna ni do may sulo. Yan. So, 5 minutos pong mabagting gabos na kampana sa bilog na diocese. So, nagsisimbolisar kan taon nin jubileo. Kaya itong panahon baga po, ang tigagamit susungay kang nito, ram. Yan, iyo ang, day man kita ka ito, kaya sa mga kampanaan gagamiton, simbolo kan, kapinunan kang Jubilee year kan sa tuya pong diocese. Pag sinabing Jubilee year, pagpatawad kan mga utang, sana all. Yeah. Anong apod kayo ni? Pag free kang mga slaves. So, iyo ini ang taon na ini. So, kaya panahon na kita dapat mag-ugma for 75 years, nagikitang sarong dioceses. So, sarong dakulang grasya. Hali sa mahal na Diyos. Kaya sarabay po kitang mag-celebrar. Kung ma-atender po kamo kayo ni mag-aramay po bago mag 4:30, ta magkakaigwa po nin pagsarado nin mga roads, pasiring po sa katedral. So, siguro mga alas 12 pa sana, yao na kita duman, tanganing sigurado ng gad kita na makalaog. So, salamat po, asin laom ko an sa inyong kooperasyon, asin partisipasyon. Matindog na po kita. Salamat sa gabos na naglingkod sa satuya pong misa, magpuon sa satuyang choir, sa satuyang lector, commentator, lay ministers, at satuya pong mga sakristan, asin an kahuruhalang kawi, asin kagalang-galang na sakristan mayor. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maheherakon. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Ikaw sa mga nananing kinaban, si Jesus darhon sa mga katawuhan, harayo haraniman, paduman balwan, siya darhon yatomon niya. An tatarahapon ng nadango, ang tinapay na nagbaso, ang turabo ng bagong kusok sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin kinabang, si Jesus darhon sa mga katawuhan, harayong haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato bunyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato bunyan. Salamat po.